Ri perile no tlhela ya mamukela eka nongonoko Ngula ya Vutivi. Vito hi mina Sydney Baloyi. Madyambu lawa hi languta yin'wana ya tidyondzo leti nga pfunaka vantshwa ku hatla va kuma mintirho no kurisa ikhonomi ya Afrika-Dzonga. Mi nga tihlanganisa na hina hi riqingho eka 011 714 5497 kumbe 5490. Eka Facebook na Twitter hi kumeka hi Ngula ya Vutivi. Tinhlayanhlayo ta va Stats SA ti komba leswaku nhlayo ya le henhla ya vantshwa va pfumala mintirho laha atikweni ra hina. Leswi swi katsa na lava nga thwasa eka tidyondzo ta le henhla. Hambiswiritano, swi tikomba onge eka xiyenge xa tidyondzo ta tinhlayo a swi tano. Xivutiso i ku, xana vantshwa vo dyondzela mintirho leyi vathori va nga yi laveki ke? Hi burisana na dokodela wa tinhlayo namuntlha ku nga Daphne Mathebula ku twa hi rendzo ra yena laha muhumelerisi Vukosi Mathonsi a hi vikelaka. Munhu loyi a hi khutazaka swinene hikwalaho ka tidyondzo ta yena. Ha tinyungubyisa hikuva munhu wa le xitikoxikaya a humeleli ku fika la yena a nga humelela kona. Nṋe na nṋe ndi tshi sedza Daphne ndi wana uri na nṋe ndi khou nyaga u vha sa Daphne, uri a ite kha age ine a vha khayo a achieve zwe a achieve zwone. La hi le mugangeni wa ka Muyexe exifundzheni xa Limpopo ehansi ka masipala wa Greater Giyani. Ku fana na matikoxikaya yo tala, vusweti na ku pfumaleka ka mintirho swi tinyike matimba. Kambe hi hlangana na Daphne Mathebula, dokodela wa xisati wo sungula wa tinhlayo eYunivhesiti ya Venda, loyi a nga tswaleriwa etikweni ra ka Muyexe. Loko xikolo xi huma hina hi fanele hi ya ku riseni ka timbuti. So a hi make sure ku loko hi ri le timbutini hi tshovele swimhandani swi tala ku hi ta va hi kha hi endla metse luwa, hi kha hi endla timethele letiya kwale timbutini. So ene swi endle ku ri hi rhandza ngopfu metse ku loko hi kha hi huha kwale timbutini hi kha hi endla swo multiply hi swimhandani, a swi tsakisa ngopfu. So and then the following day loko ya xikolo yi kuma ku wa swi kota ene u tlhela u tlula na lava a va nga yangi timbutini. Kambe ku huma etikweni leri nga na vusweti a swi n'wi sivelanga Dokodela Mathebula ku endla matimu. She will be motivating other South Africans, not only females. Like I said, Daphne is the first South African student or a person to get a PhD in mathematics at the University of Venda. Dokodela Mathebula u tirha tanihi mudyondzisi eYunivhesiti ya Venda naswona u ri riendzo leri a ri nga olovanga. Swi ni tekele nkarhi wo leha ku yi heta hi mhaka ti-challenges leti ni nga hlangana na tona to tala. So mara hambiswiritano ti-challenge letiya a ni ti pfumelelangi ku ti ni tshikelela. Ni vuye ni ku ri ku ni kota ku regain confidence ya mina na dignity ya mina, ni fanele ni achieve something lexi ni nga ta va proud hi xona. Ni twe ni tsaka swinene leswi swi nga humelela. Tidyondzo ta yena a ti kumeka a ti pasa. I hi hluphini swinene hi ku feyila a nga vuli. A nga vuli loko a feyila, loko i ku i pasini wa ni pasele henhla swinene. I nga swi tiveki na ku pasa ka koho loko i pasele henhla swi ri yini, wo tsaka. Swa tinhlayo a ku nga ri swa yena, kambe u ri ku tiyimisela na ku yingisela hi swona swi nga n'wi fikisa laha. A va ka grade 12 hi 2000. Se ivi a tsandzeka ku pasa kahle tidyondzo ta maths, ivi a tlhela a dyondza kambe hi 2001 grade 12 a za a kota ku pasa kahle. Nkarhi lowuya wa va Daphne a va ri vana lava a va yingisa ene loko mi va nyika ti-advice a va ti teka. That's why a swi kotile ku tlhela a dyondza futhi ku a kota ku humelela ka metse lowu a wu rhandza ku na wona wu kumeka wu ri wa wu humelele hi ndlela ya xiyimo xa le henhla. Nghwazi, n'wansati loyi ndzi n'wi hluvulela xidloko, i munhu loyi a ndzi hlohlotelaka hi masiku hinkwawo. U hlanganile na swiyimo swo hambanahambana, kambe a nga swi pfumelelanga leswaku swi n'wi kanganyisa eka mintirho ya yena. Hi mina Vukosi Mathonsi wa Ngula ya Vutivi kusuka eka Muyexe. Ha khensa xiviko xexo ku hi pfuna ku yisa nhlokomhaka ya hina emahlweni. Hi na vayeni namuntlha ku nga Nkulukumba Risenga Maluleke, nhloko ehofisinkulu ya tinhlayo eAfrika-Dzonga, Stats SA, xikan'we na dokodela wa hina wa tinhlayo ku nga Daphne Mathebula. Na mamukela vumbirhi bya n'wina. N'wanati, ha mamukela. Iloseli Khalanga. A ku amukela N'wakhalanga. Ya. A swi twi ni swi vula kahle ni kha ni peleta ku swi twakala ku ni le ku swi hlayeleleni ku na metsenyana la a xikarhi ka swona. Daphne, u huma aka Muyexe ne? I xitandi lexi maAfrika-Dzonga vo tala va tiva xidumo hi ku xi vandzekane na Kruger National Park, xi tlhela xi va xitandi xo rhandziwa hi khale ka President Zuma, kasi na vanhu vo tiva tinhlayo va kona. Ya, va kona. Okay. N'wanati, n'wina mi huma aka Mtititi Alteni, mi va makhelwani na le ka Muyexe, ya? Hi lo vandzekana. O swa tlulela nyana swilo leswa tinhlayo. Na ku teka ni teke kona. So loko munhu a tirha la mi tirha kona Mun'wanati, ku ri yena statistician general, swi va swi suka kwala ka vutivi bya tinhlayo naswona ku va a hetelela a fike aka xitulu lexi. Kavula Khalanga, leswi swi humelelaka hileswaku loko u fane ku va n'watinhlayo, statistician, munhu u fane ku va a dyondze tinhlayo kusuka kwale hansi. A ya emahlweni a ya dyondza timhaka ta tinhlayo na le yunivhesiti, ka tidyondzo ta yena. Swa endleka leswaku van'wani va nghena hi xiyenge xa economics, ku nga timhaka ta economy. Ku ta van'wani va nghena hi timhaka ta tinkota, ku nga accounting. Kambe lavo nghena hi tinkota na vona hi fanele ku va dyondzisa loko va ri lahaya, ku kota ku twisisa tinhlayo ku yisa emahlweni. Ku na leswi hi swi endlisaka xiswona ku kota ku va pfuna eka tlhelo ra xiyenge xa economy, ku tirha ngopfu tinkota. Kasi hambi ku ri xiyenge xa timhaka ta geography na swona, swi ni xiave swinene. Okay. Dokodela Daphne, wena hi fanele hi ku hoyozela swinene. Hi fanele hi n'wi hoyozela swin'we. Kavula. I ntiyiso ku u dokodela wa tinhlayo wo sungula kusuka a yunivhesiti ya le Venda kumbe la a Afrika-Dzonga. Hi mina wo sungula wa la South Africa, la Afrika-Dzonga, ku kuma PhD ya mathematics ka yunivhesiti ya Venda. Va kona van'wani va nga na yo PhD ya mathematics va la Afrika-Dzonga. Mara ka yunivhesiti ya Venda hi mina wo sungula wa la Afrika-Dzonga. And wena u nga ku hi na background yo fananyana ya ku risa timbuti. Mina ni swi tivi ku swi ni hupahupe njhani swa tinhlayo loko ku ri ku swi lava murisi swilo leswiwani. Dyondzo leyiwani why hi yi chava ngopfu N'wanati leya tinhlayo? Xo sungula mi nga rivali ku hi lembe ra magidi n'we makume nharhu, makume, ntlhanu nharhu, Dokodela Verwoerd loyi a ri yena murhangeri wa mfumo wa xihlawuhlawu ku nga apartheid, u byele varhangeri va palamende ya valungu nkarhi wo wolowo ku swi pfuna yini ku dyondzisa n'wana wa ntima tinhlayo loko ku ri ku ta pfuka a nga ti tirhisanga. A ku ri ti 17 ta September 1953. Kusuka kokwalaho vana va vantima na va lava va dyondzisa hi ku nkarhi wo wolowo a va fane va bvinyiwa swinene eka vutivi bya vona bya tinhlayo leswaku va nga pfuki va tshinelerile eka tidyondzo leti. Se ku ve na ku onha ka mfumo wa xihlawuhlawu eka vana va vantima. Loko mi swi vekisa sweswo, N'wanati, mi tsundzuxa timhaka ta ku aka vhiki leri nga hundza, a ku ri hoyihoyi ya ku pasa ka vana matric. Ku ri ku na lava a va ri ka dyondzo ta le henhla leya tiyunivhesiti vo tala va pasile. Loko hi langutisa ngopfu valavo, hi vona lava nga sweswi hi nga ta va hi kha hi twa loko mi humesa tinambara ta n'wina ku a va le ku kumeni ka mintirho. Vanhu lava va nga ri ku na mintirho laha a Afrika-Dzonga, vantshwa i vangani? Xo sungula vanhu hinkwavo hi nga languti vantshwa va malembe ya makume ya khume ntlhanu ku fika eka malembe ya makume ntsevu mune, 15 to 64, va ringana mamiliyoni ntsevu khoma mbirhi, 6.2 million. Se loko swi tshamise sweswo muhaxi, loko hi ta ka vantshwa ntsena, ku na lava va ngo pfuka va tshama va malembe ya khume ntlhanu ku fika makume mbirhi mune, vona loko va helerile vantshwa i I 13 wa mamiliyoni. Eka vavalava 3.2 wa mamiliyoni lava ringanaka na tiphesente ta 30 va pfumala mintirho, va lo tshama masiku ni masiku. I mhaka yo chavisa ngopfu yaleyo. Daphne, ha ku khensisa ku a wu weli kona laya ka mamiliyoni lama ma ku vulavuriwaka hi wona. Loko hi vuya mavhengeleni u ta hi byela kahle ku u swi kote njhani ku xupuka wena u kha u suka aka Muyexe u hetela u ri maninginingini ya tinhlayo. Mi nga fambeli kule, hi ta vuya endzhaku ka leswi. Hi vuya mi amukela nakambe ku hi pfuna ku yisa nhlokomhaka ya hina emahlweni. Na ha ri na vayeni va mina, nkulukumba Risenga Maluleke na dokodela Daphne Mathebula. Ni ta tlhela ni swi tiyisisa, i dokodela ra tinhlayo wo sungula a Afrika-Dzonga kusuka a University ya Venda. Swi tikomba swi tsakisa vanhu vo tala ngopfu hi ku hina muvukeri loyi a nga ku hi foneleni a ri a Sibasa, laha ni nga na ku tshemba ku ve kaya ra wena malembe yo tala swinene. Chantel kusuka a Sibasa, ri perile? Ri perile Chantel? Okay, Chantel u nga ku a nga ha ri na hina. Ri perile, kunjhani Chantel? Ni kona, ni njhani? Pfukile. Yeah. I mina Chantel, i mpfunisi wa University of Venda. U rini Chantel? U xichudeni? Okay, Chantel a nga twakali kahle, hi to pfa hi yimenyana hi yena. Kumbexana xichudeni xa wena, loko a za a fona a ri hala va Sibasa swi nge kotlani ku fika kwalano a nga ha tivi nchumu hi matimu ya wena. Loko u fanele ku fikelela amaninginingini ya tinhlayo ku fika laha u va ku dokodela ra swona, u va u fambe rendzo ra malembe mangani, Daphne? For mina ni sungule degree ya mina hi 2012. I mean hi 2002. Okay. Then ni heta PhD ya mina hi 2018. Okay. Se mi nga swi vona ku ri gondzo ra ko a ri leyini. Ene kwala ndleleni ku ve na ku khuguka. Ku ve na ku khuguka. Okay. Ya ni switwenyana swa ku khuguka. Hi laha u hembela na vamhani ku u pasile u nga pasanga. A swi nga N'wana timirini yona yaleyo. Dokodela ri pfa ri nga veki timhaka hi ndlela ya kona loko se ri byela vakhegulu le kaya. Leswiya swa vana van'wana na van'wana, n'wana un'wana na un'wana a nga tshika a khuguka. Mi ngo vona hina hi fambisa tinhlayo ta tiko. Na mina kwala ni nga dyondza kona, lembe ra mina ro sungula eyunivhesiti ni khugukile. Lexi nga ni nkoka a hi ku khuguka ka vana loko va ri karhi va dyondza, i ku va loko va khuguka va pfuka va rhwalela swiphambati swa vona, va veka enhlokweni, va ya emahlweni ni tidyondzo ta vona. Vunyingi bya vona bya humelela. Swi ni nkoka swinene leswaku vantshwa va twisisa mhaka leyi. A swi tumbetiwi na hina hi nga khuguka. No, swa amukeleka swinene. So le u nga kona university, Daphne, u dyondzisa machudeni mangani lava va nga ku landzeleleni ka ntila lowu na wena u nga famba hi wona? Ni dyondzisa vadyondzi va lembe ro sungula ka mathematics. And mathematics lowu ni wu dyondzisaka hi lowu ni tirhaka hi wona ka research ya mina, hi ku i ti-application ta wona ka real life, like ka ti-biological sciences. So i swilo leswi swi ni tsakisaka ngopfu, hi ku ri swi deala na leswi swi humelelaka hi masiku hinkwawo. A swi lavi mahlori yo karhi, i swilo leswi u nga lo ti karhata ku za u fikelela la se u swi tivaku, u tivaku tinhlayo ku fikela la u tivisaka swona. Ene a ko va na magic, i timhaka ta ku loko munhu a dyondzisiwa u fanele a tiyisisa ku ri wa swi twisisa kwalaya tlilasini ene a tlhela a practice. A swi lavi ndlhozi. A swi zi swi lava ndlhozi. Mun'wana, i ntiyiso ku vanhu lava va nga dyondzela tidyondzo leti n'wina na dokodela Daphne mi nga ti endla ta tinhlayo, va kumeka va nga ri kona ka ti-stats leti mi nga hi nyika ta vanhu lava nga lo tshama makaya va nga ri na mintirho? Va kona van'wana, kambe a va talanga swinene hi xitalo, hikuva loko hi languta hi kuma leswaku tiphesente leti ringanaka 30 I ta vanhu vanyingi lava va nga ka va nga dyondzangiki kumbe va nga hava ntokoto, ti-skills, hi lava va nga mintirhweni. Se vunyingi bya lava va nga dyondza tidyondzo leti ta tinhlayo leti va kumeka va karhi va tiyisela emintirhweni yo fana na ya tibangi, timhaka emintirhweni yo fana ya tindlu ta ndzindzakhombo, ti-insurance companies, na kwalomu ku pfuvapfuviwa kona tinhundzu, lomu ku akiwaka matlhari ni switlhavatlhavani lomuya, va Denel lomuya na va Armscor. Hi kona ku lavekaka ngopfungopfu lava nga thwasa tidyondzo ta le henhla swinene ta tinhlayo to fana na ta va dokodela Mathebula. Okay, so leswi hi twaku ku na leswi va swi vulaku fourth industrial revolution, n'wina vambirhi mi fanele mi swi tiva ngopfu swi sweswo, hi ku hi tshama hi kha hi chuhisiwa ku na matirhelo man'wani ya tinhlayo na technology laha ya nga ta teka mintirho yo tala kumbe hinkwayo, se ku tirha michini ntsena. Ku humelela yini kwalaha? Mi nga ni hlamusela. Xo sungula, tatana Khalanga, sweswiwani hi vulavula hi tinhlayonhlayo ta ku na tinhlayo ta ku kota ku hi ya byela michini leswaku endlani yini, kambe ka pfhumba leri nga ta landzela ka goza ri ra vumune ra fourth industrial revolution, hi ya vulavula hi ku tirhisana ka michini. Mi ta kota ku bula na movha wa n'wina, movha wa n'wina wu ta kota ku bula na xigwitsirisi xa n'wina xi veke swakudya, xi kota ku tiva leswaku ku sele masi yo tanihi kwihi. Hi leswi swi vitaniwaku machine internet na machine learning. Se ku hundza kwalano ku na timhaka ta vutlhari bya ku ka byi nga ri bya ntumbuluko, artificial intelligence. Leswi swi nga na nkoka ngopfu, ngopfungopfu ka tidyondzo leti dokodela Mathebula a nga dyondza tona ta tinhlayo, hi ku lahaya ka artificial intelligence ku tirhisiwa ku dyondza ka tinhlayo, data learning. Loko mo ta tsundzuka sweswi emisaveni hinkwayo, movha lowuya wa Tesla lowuya wu le ka xiyenge xa vumbirhi, stage 2, ka timhaka ta ku va wu teka vulawuri. Movha wo sungula futhi wu kona se wu nga huma, ku nga movha lowa Audi ya A8, i stage 3 liya. Leswi vulaka ku wu ta kota ku tiva na loko u ka u famba ku laha ndzi nga endla swihoxo. Se sweswo swi vitaniwa artificial intelligence. Hi lomu ku yiwaka kona. Na khensa swinene. Hi ta va hi kha hi kokanyana moya ku nga ri khale, ivi hi ta vuya. Bulu leri hi nga ka rona ri ni tsakisa ngopfu. Ni twa nga ku ni nga tlhelela a tlilasini, ene ni ta ka tlilasi ya dokodela Daphne Mathebula, ni ta swi twa kahle swilo leswi swa tinhlayo ku swi fambisa ku yini. Nongonoko ta ya mahlweni loko hi vuya emavhengeleni. Hi va se hi kha hi korisela nongonoko wa hina na vayeni va mina, ku nga tatani Maluleke na dokodela Mathebula. I vanhu va tinhlayo ntsena lava ni nga na vona la, u nge bayizi, u nge teki ti-chance namuntlha. Ni khome tingwenya ntsena, kusuka Pitori, a tihofisini tetiya ta va Stats SA ku ya fika a Venda le, a university leyi yi nga hi producela munhu wa xisati wo sungula Afrika-Dzonga loyi a nga dokodela ya swa tinhlayo. A ni kha ni hleva na tatani Maluleke hi nga se ya moyeni ku la u huma kona, aka Mhexe. Loko mina ni endla tidyondzo ta le secondary, aka Mtititi, laha na Mun'wanati va nga sungula kona, a hi dyondza na vanhu vo tala vo suka ka Mhexe, leswi vulaka ku a ku ri hava na xikolo xa lexi vuriwaka high school kumbe secondary school aka Mhexe hi nkarhi walowo. Kambe sweswiwani u tikomba se u tirhise swin'wana wonge u tirhise javelin, se ku hume na dokodela aka Mhexe, laha aka malembe yo tala a hi ri hava na secondary. Kumbe hi nga tirhisa na xivuriso lexiya xa Xitsonga, Mun'wanati, xi vuriwa yini kambe ku vasali va le ndzhaku hi vo va nga ta ya va ya ba ntambu siku rin'wana. Kavula, kavula, va Khalanga. Dokodela Daphne, wa nga ni byela tidyondzo leti u nga ti endla ta le maninginingini ya swa tinhlayo, u lo qualifyela ku u kota ku dyondzisa le a Venda ntsena, kumbe ti na matimba leyo ya ku loko wo pfuka u borhekile ku se a wa ha lavi ku dyondzisa vanhu tinhloko ta vona a ti teki, ku na swin'wana u nga swi endlaka? Swi tele ngopfu leswi ni nga swi endlaku hi leswi ni nga dyondzela swona, hi ku na statistics ni endlini, mathematics na computer science. So loko tanihileswi va nga vula ka masiku lamawa ku na swilo leswi swi tumbulukaka leswi swi lavaka hina hi tivaka tinhlayo. So ka ti-project ta mina leti nga ti endla ku fika lani ka kona, ku na swa ku khoda leswi hi swi vitanaka programming. Swilo sweswo hinkwaswo swi lava mathematics. So hinkwako ka ti-sector ta ku hambanahambana a ku na ndlela yin'wanyani va tirhisa tona tinhlayo, mara swin'wana a va swi tivi. Ende loko va tikuma va kha va tirhisa ti-program to karhi, swi suka ka hina tanihi vanhu va tinhlayo. No, i mhaka se ku na tindhawu to tala la ni nga tirhaka kona. I mhaka ya kahle ngopfu. Ni ze ni hlaya buku yin'wanyana n'wanati ya nkulukumba n'wana u hundze emisaveni sweswi, a hi koti ku ya hi ya n'wi byela ku kumbexana a hi swona leswi a vula swona. Malcolm X a ku yena u zonda tinhlayo swinene, hi ku tinhlayo a ti ku nyiki chance ya ku u va na argument. Loko va ku 2 + 2 i 4, a wu zi wu vutisa ko va sweswo, loko u nga swi kumangi wo te i 3 kumbe i 5, a ku na chance ya ku u ta humesa argument, ivi u hetelela u nyikiwe swin'wana. Mi yi vona yi ri weakness yaleyo kumbe hi wo matimba ya tinhlayo ku swilo leswi ti hi nyikaka swona swi va swi ri na ntiyiso lowu wu nga laveki na argument? Xo sungula, hambi va ri magqwetha va dyondza tinhlayo. Loko va dyondza tinhlayo ka xiyenge lexi vitaniwaka logic, na hambi va ri lava nga dyondza ntokoto wa philosophy va dyondza, se ti ku dyondzisa ku kota ku hlela timhaka ni ku kota ku hundzisa mavonelo ya wena hi ku olova. A hi voneni, u nga ku na un'wanyana se a lavaka ku bula na n'wina, n'wina vambirhi. Hi na Mabasa, ri perile Mabasa? Ey, minjhani Sydney? Hi pfukile Mabasa. Ha, hi pfukile na hina. Mi lava ku vulavula na vayeni va mina? Hi swona, Mabosha, i Lovemore. Ya na mahlweni Lovemore. Sure. Ni kombe ku vutisa vanhu a ka tatana N'wanati na Khalanga, sesi Khalanga la. Yeah. Ku ri no, ni nga pfuneka njhani man? Ni na second born ya mina. U bua hi maths swinene man. I lembe ra vumbirhi leri nga hundza leri u kha u n'wi ba. Okay. Ene hi ku tsakela ka wena Lovemore, u lava ku a wu tiva maths lowu ne? Swinene man, hi ku u vona phela sweswi u fanele u repeat for the third time. Okay. U te a xivindini xa xona namuntlha Lovemore. Hi khense ngopfu loko hi fonerile, yingisela va ta ku nyika nhlamulo. A nga endla yini hi ku tsakela ka yena ku n'wana wa yena a kumeka a kha a improve laha ka maths? Dokodela. Okay, xikulukumba i ku ri swi sukela kwala tlilasini. Loko a nga swi twisisi kwala tlilasini, a tiyisisi ku ri wa vutisa mudyondzisi wa yena. Loko ku ri ku a nga swi twisisi still, u fanele a vutisa na vanghana va yena, na mudyondzisi wa n'wi landza na le staff room a n'wi vutisa. So swi kahle ku ri a kota ku a vutisa, a make sure ku wa swi twisisa, na ku practice swi na nkoka swinene. Hi na n'wanyana futhi David, i David loyi la nga ku hi foneleni? Minjhani? Hi pfukile nkuna, minjhani kwale? Hi kona Alexander from ZB. Aha. A la ku khensa sister kwalano leswi nga swi endla swo kahle nkarhi lowu a va nghena xikolo ku fikelela ka metse lowu, hina swi tsandzekile ku fika kwalano, hi lava ku lemukisa na vana va hina va khoma tano. Okay. Hi khensile nkuna? Hi swona. Ha no nkuna o tata ku khensa. Sweswiya mi swi tivaka na le minkosini vanhu va kotaka ku ha no a na marito lo tisa marito ya ku khensa ntsena. So loko hi ku swa twakala ku vanhu lava nga ku foneni va swi navela leswi n'wina vambirhi mi nga kota ku mi swi fikelela. Loko a hi fanele ku hi guide vana lava va ha ri ku aka dyondzo ta le a high school n'wanati, hi swihi swin'wana leswi mi nga va letelaka swona ku va swi tekela nhlokweni ku tinhlayo leti ti nga va phazamisa? A ndzo lava ku rhanga ndzi engetela lahaya ya Khalanga. Tiko ra ka Muyexe ri humesa tidyondzo ta vudokodela ta tinhlayo ra vumbirhi. Ku na dokodela Gaza Maluleke loyi a nga rhanga thwasa aka tinhlayo kona kwale ka Muyexe. Ku yisa emahlweni mi ta endla ku za hi rhurha. Ku yisa emahlweni Khalanga, Vana va fanele ku ringeta hi ntamu swinene ku yingisela vadyondzisi va vona. N'wana la gevaka u hlola ku hlanta. Loko n'wana a nga yingiseli swi vhela swi onhaka kokwalahaya. Xa vumbirhi, tidyondzo leti ta tinhlayo leti ta tshika ti nonohanyana. Vunyingi bya hina hi nga dyondza tinhlayo leti. A ho khandziya ntshava hi karhi hi khwita minkarhi yin'wana. Ku tshetsha ndlela hi lo qochama. Se loko swi te tano muhaxi, swi lava va tiyisela na twi wun'wana sweswi a hlamusela ku n'wana wa yena u tsakela ku pasa tinhlayo leti wa ti dyondza. Va fanele ku kota ku pfuniwa, ku nga ri vadyondzisi va vona ntsena, ni vadyondzikuloni kulobye va tirhisana, va pfunetana. Swi ni nkoka ngopfu. No, na khensa. Dokodela, ku na tin'wani tinhlayo ni pfa ku ni twa vana lava vo khwita ku tlula van'wanati va vulaka ku va le ku tiendleni. Mi ti vula yini? Maths literacy? I maths wa njhani? I maths wa xiphaza kumbe mi nga swi hlohlotela ku va swi endla swi sweswo? Lowa maths a ni hlohloteri ku ri munhu a wu endla. Hi ku swa fana loko va fika le yunivhesiti va boheka ku tlhavata ka lowa mampela ene va hi hlupha ngopfu. So swi na nkoka swinene ku a va endli maths wa mampela, not maths lowa wa vanhu va ku kwitakwita. Okay. No, na khensa. U nga ku maths wa pfuna ku munhu a veka timhaka xiheri na ku vulavula ntiyiso. A ni kumbe mi ta ku ha swa fana, a va endli sweswiya. N'wana, na khensa swinene loko mi tikarhatile hi vumbirhi bya n'wina, mi ta hi vhakela namuntlha. Hi wo nkarhi lowu hi fanelaka ku va hi kha hi vulavula na vanhu lava loko se va ya heta tidyondzo ta vona va nga ta ku va lava mintirho, ivi loko va nga yi kumi, n'wina mi tshama mi kha mi hi chuhisa mi ku se ku na mamiliyoni mangani. Dokodela, na n'wina ha khensa swinene, hi navelela na vadyondzi va n'wina nkateko wa ku a swi va fambeli kahle. Hi khensa swinene Khalanga. Khensile. N'wina va ka Mthondolovhana, wa ka Ncila Wololi. A ni yimele sweswo. Hi leswi a hi mi khomele swona madyambu ya namuntlha. Loko mi ri ni mahungu mi nga hi bela riqingho eka 011 714 6435 hi nkarhi wa ntirho ntsena, kumbe mi hi tsalela email aka ngula@sabc.co.za. Facebook na Twitter hi kumeka hi Ngula ya Vutivi. Ri perile na khensa nakambe.